Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Awe ta djabierne, Dia Internacional di Bulafó. Anto nos ta den nos programa di deporte manera semper bos ta acostuma cune di djaluna te cu djabierne caminda nos ta duna informacion deportivo tanto local como internacional. Ayera no ta tin programa pasobra ta ayera ta ta Hemelvaart, dia di Ascension. Santa Comunion, tur eseinan ta un dia liber ayera nos no ta tin programa pero awe nos tei anto aki rato nos tin un invitado tambe hunto cu nos pa nos combersa cune tur hende sa ta ken aki rato boso ta mira su cara ora mi ta papia di minister tur hende sa ta di ken mi ta papiando shownan nos ta den nos programa interesante tabata tin diferente actividadnan di deporte internacional ta tumando lugar agor y local. Bon, nos ta pendiente pa drenta den fin di siman kaminda ku tin beisbòl dòbel A, tin final di Kopa Lito, tin final di sinkuenta plus tambe. Timnan di Boneiru ku a bai hunga den Kopa ABC di sòftbòl na Kòrsou, tantu na Kòrsou komo na Sint Maarten. Ke men di ta un siman, un wikènt kargá ku aktividatnan di deporte di nos ekiponan ku ta akinana. Anto, asina ei, laga nos ban ranka sali, mi ke kuminsá na bisa bo ku ora bon fin di siman aki nos tin final di kopa di final di e sinkuenta plusnan. Anto, nos tin e komunikado, nos ta bolbe pasa e komunikado, nos a pas'é el un biaha kaba, nos a pas'é el un biaha kaba, anto nos pa pas'é ta di e komunikado dje torneo di Rincon Vets, no, ku e siman aki ta ta terminá mañan, mañan e ta terminá, no. E Rincon Vets kier a partisipá ku a bin kambio den final di e torneo di futbòl pa ekiponan di 35 plus i tambe 50 plus pa djasabra 31 di mei 2025 na vèlt pariba den e bario di Rincon. Anto pa motibunan di e kompromisonan pafó di Bonaire ekipo di La Fama 50 plus lo no por hunga e gran final. Nos a tresele pa bo den siman ei kaba. Anto, bon, laga nos wak un ratu no komportá bosnan no. Bo komprendé? Komportá bosnan, pasobra e finalnan ta bai entre e partidonan di djasabra 31 di mei, Tera Blanku 35 plus kontra La Fama 35 plus. Bo tin Playa Vets 35 plus ta bai kontra Arriba Peru 35 plus, einan ta weganan di 35 plus pa balido pa semifinal. Despues bo tin Arriba Peru ta enfrenta Tera Blanco den 50 plus e final kaminda Arriba Peru ta bai representa La Fama den e gran final. Anto despues bo tin e ganadornan di e 35 plusnan ta bai topa otro den e final, gran final ku ta tuma luga aya na vèlt pariba. Ke men di mañan tur hende ta kaminda pa Rincon pa asina bai disfruta di e final di 50 plus ku 35 plus en konekshon ku 20 aña di eksistensia di e. E ekipo di Rincon Vets. Loke na menos kier bisa bo ta ku aya na Kòrsou, nos switch over un ratu djis pasa bai riba e softballnan ku tuma lugá ayera. Boneiru, The Dreamers a gana e otro ekipo di Boneiru ku ta The Crusher aya den e torneo di Kopa ABC NS. Ku ta tuma lugá na Kòrsou. Tabata Dreamers a dal e tim di Boneiru 9-5. Ta tin otro weganan tambe ku a tuma lugá. Bo ta tin Swift ku a dal Thunders ku skor di 23-0. Manera ta basketbòl mes ta tin na Kòrsou den sòftbòl. Bo ta tin Happy Brothers tambe gana Terremoto 8-7. Bo tin Happy Brothers un bia mas ta dal Thunder 20-5. Bo ta tin Swift ka dal Happy Brothers 3-2. Kantidat di wega ku ta tin na Kòrsou pa loke ta trata e parti di softball. Tambe na Sint Maarten nos wak na Sint Maarten e torneo di ABCS. Nos ta wanta un ratu ku e yamada nan un ratu pa nos por pasa. Na Sint Maarten a start ofishalmente ku Kopa ABCS di 50 plus. Oto Boneiru tambe ta partisipá den dje. Boneiru ta ta partisipá ku e ekipo di Dragons di Boneiru. Anto nan ta hunga djaweps dia djaweps diesor ku mende ayera nan hunga to ayera nan hunga Dragons kontra Tigers aya na Sint Maarten. Nos ta keda pendiente pa e resultadonan di e weganan ei tambe. Otro kompromiso nos bin bek. Nos pasa over pa Beisbòl Grandes Liga den purá promé nos nos bai ku nos invitado ku ta hasi laf den studio aki. Ozzie Albies ku home run ayera i tambe un RBI, tres RBI kontra Phillies. Pa bo mira no e muchanan di Antiyano Yu Kòrsou ta destaká. Bo tin Kaden Rafael a bai di 5-3 tambe ku un home run ayera. I Sander Bogaerts di kuater dos ku un promedio di dos 49. Ke men nan bate nan ta zona, nan bate nan a kuminsá ta zona. Tin otro na Kòrsou tambe tabata tin e torneo di Legend, ami no sa komo ta tambe tabata bon bishitá kaminda tin diferente di ekiponan di esei ta den futbòl. Internacional aya na Kòrsou ku e leyendanan den futbòl. Tabata Colombia ku a gana Kòrsou 5-3, Hulanda a empatá ku Argentina, Portugal, eh eh, Portugal 8-2 riba Brazil. Una e ronka di bèrdat bèrdat ora ei. Argentina kontra Kòrsou 6-2, Portugal a dal Colombia tambe 2-0. Hula, eh eh, Ryan, Hulanda gana Brazil aki amo. 10-1 ka. Mientras ayera den semifinal Portugal a gana Colombia di score di 3-2 y tambe den e otro final semifinal Argentina gana di Hulanda manera semper 7-6. Den e partido pa di 13 lugar Colombia gana Hulanda 7-4 y Argentina ta titula campeon riba Portugal ganando nan cu 4-2. Siguiendo riba futbòl rápidamente nos tin tambe nos U15 nan ta prepará pa bai kompetí aya na Kòrsou. Nos komo den dia 2 di ougùstùs nos selekshon di U15 ta bai hunga den e kampionato di Concacaf aya na Kòrsou. Pasobra Kòrsou ta sede, nos djis pasa riba e komunikado aki riba riba asina aki, entre 2 pa 10 di ougùstùs próksimo Kòrsou ta sede di kampionato di futbòl Concacaf U15, esei ta lokual e wèpsait di Concacaf ta señalá. Costa Rica i Aruba tambe lo ta sede di e kampionato alokando Liga A i Liga B respektivamente. Kòrsou lo ta sede di paisnan ubiká den Liga C U15. Un kantidat di 39 pais a konfirmá nan partisipashon, entre otro Boneiru tambe. E kompetensia ta enserá weganan di pool i despues fase eliminatorio. For di Miami, Florida, Concacaf a hasi e anunsio ofisial di e tres sedenan pa e kampeonato di U15. Anto si mi no ta erá den Liga C, Boneiru ta huntu ku Bahamas, Sint Vincent, Anto ku ta kua tin otro un team? No, nan a keda pendiente pa tin un otro un team ku nan no menshoná su nòmber ainda ku tambe ta den e pool di Boneiru. Ke men Nan ta den full preparashon e selekshon di U diesinku pa luna di ògùstùs nan biaha pa Kòrsou. Nos haña nos haña e skema ei tambe. Nos wak e ok si nos haña e skema aki si. E ta bisa den e skema ki ta duna den edishon ku ta tuma lugá na ògùstùs 2025 nos lo hunga e siguiente weganan. Ke men Boneiru ta hunga dia kuater di ògùstùs kontra Bahamas. Nan ta hunga tambe dia sinku di ògùstùs, e, un dia tras di otro nan ta hunga aki, kontra Sint Vincent en Grenadine. Dia seis di ògùstùs nan ta kontra Domini, Dominica i dia ocho nan ta kontra un ekipo ku no ta, un selekshon ku no ta, nan no sa su nòmber ainda, e ta keda pendiente pa nan anunsiá. Ke men ta bai hunga un total di kuater wega aya na Kòrsou. Otro informacion cu nos tin, la nos bin bek Boneiru un rato asina ki prome cu nos sigui cu nos invitado. Campeonato di FFB ta programa pa ranca sali, campeonato playoff di seis ta programa pa ranca sali djabierne dia seis di juni. No te riba bo kalender pa bo tin e bon nota pa bo kuminsá buta e depchi na un banda tambe pa bo por bai stadion bai wak e timnan ku ta hunga. E promé dos timnan ku ta sali hunga segun e skema ku nos a haña aki, laga mi bisa no ta ofisial pasobra nos ta haña un skema ku ta bisa e number un ta sali kontra e number seis. Anto e number un ta Real Rincon, anto e number seis ta Independiente. Esei ta dia Djabièrnè dia seis di yüni, dia ocho di yüni ku ta djadumingu bo tin e number dos ta sali kontra e number sinku, e number dos ta Uruguay kontra e number sinku ku ta, e no ta bon? No. Awel bo mihó mi wanta un ratu ku pasobra lo tin kambio den e kos aki. Ta esaki nos a haña tentativo anto, pero con tal e prome wega si ta Real Rincon contra Independiente. Copa FFB tambe ta ranca sali, e ta cuminsa dia sinku djaweps, dia sinku di juni, e prome partido mi ta kere lo ta ariba esunnan di mas den bom nei no, no esunnan den bom nei ora ta ariba Peru cu ATC nei segun mi lo tin cu topa otro dja. Dia sinku, pero nos keda pendiente pa nos wak kiko nos ta haña di FFB ofisialmente pa nos por kompartiele ku nos oyentesnan. Bon, nos ta bai ku nos evitado awe ku nos tin den programa aki. Nos a disidí di invit'é pasobra sin duda nan ta bezig ta hasiendo un tremendo trabou overal ora ta trata ku mucha. Nos tin den nos programa, bo sa mira riba nos pantaya kaba ta Ryan Martha. Tur hende conoce Ryan Marta, e e helicopter, motor, mi sa con nos tin cu bisa rondó di futbol hubenil, Copa Lito, y nos ta drenta den e parti di recta final di e Copa Lito. Ryan, feliz atardi, bon bini den nos programa. Feliz atardi Renny, un feliz atardi na nos oyentesnan, tanto esnan cu ta scucha nos y mira nos. Un saludos pa bosnan tur y pa mi ta un Eigenlijk honor pa por representa Comision Futbol Hubenil cu ta eigenlijk e organisacion cu pa años caba for di mi mes a tempo cu mi mes a drenta den dje for di aña 2016 bin ariba y ta existi pa hopi mas largo cu esaki ta responsabel pa e parti di futbol hubenil aki na Boneiru. Ray, prome nos bay riba e futbol hubenil cortico si, con ta cu basketbol? Basketbol ta completo, nos ta parando akinan eigenlijk e Western Champions caba ta conoce, bo ta mira eigenlijk akinan ta ekipo di Oklahoma City Thunder. Oklahoma City Thunder a a domina tabla tambe, bo ta mira den rante di campeonato nan ta ta den top y bo ta mira tambe eynan si cu nan a logra yega final tambe di Western Conference y a bira campeon di Western Conference, awor kinan ta wardando Eastern Conference. Den Eastern Conference si ta tin sorpresa. Kaminda e number un ku ta ta Cleveland Cavaliers nan a sali afó fo'i trempan. Anto awor aki bo tin eigenlijk e ekipo ku di New York Knicks ku ta bringando kontra Pacers perdiendo eigenlijk den e series 2-3 nan ta pèrdí. Kimen Pacers falta un wega mas pa gana i nan ta den final pero New York Knicks mientras tanto ku nan tin rosea anto nan ta bezig pa duna bataya ainda. E weganan ki ta leu for di ta hunga, ke men sigur sigur den Eastern Conference nos no saka nos kampion ainda, pero pa sinku di yüni. Kon ku bai bin nos mester tene pasobra pa sinku di yüni e final di NBA ta bai kuminsá ku nos a kaba ku ta entre Oklahoma City Thunder ku eigenlijk òf Pacers òf New York Knicks. E great di mira den esaki ta ora bo ta papia di superstars Renny e superstarsnan ku ta representá e teamnan ke den kada un nan niun no tin un renchi ainda. Anto pa tur hende sa, bo por ta e miyon basketbolista mes y a representa durante di tempo di hopi era. Michael Jordan mes a sòru pa hopi bon basketbolista no haña chèns di bisti renchi nunga, pasobra e mes a bai ku seis. Ke men pa por tin un renchi y bo ta bisa e aña aki un superstar nobo lo bai bisti un renchi sigur ku ta eigenlijk for di e ekiponan ku ta sali Oklahoma City Thunder, Pacers of Knicks. Di kua, na mi pareser, mi ta kere tambe tur hende e favorito pa bai gana esaki ta esun ku a eigenlijk militá for di durante di kampionato na number un ku ta ekipo di Oklahoma City Thunder. Ok, pero Rayo biniendo bek na Boneiru, nos tin hopi fanatikonan, nan ta den e finalnan? Fanaticonan di basketball. Mi brother Jermaine ta bezig ta hala rosé ainda. Sí, ta. E ta New York Knicks. E ta New York Knicks. E ta New York Knicks. Pero di berdad ta, mi ta Abo ta kere. fo. Ami ta fo, Song ta fo. Mayoria hende ta, anto traga nos bisa tambe e mayoria di tur hende ku mi konosé na Boneiru ku ta eigenlijk favorito di basketball, Niun no ta tin ni Pacers, ni Oklahoma City Thunder, New York Knicks, sowieso New York ta un estado hopi grandi, ke men ora bo wak tambe den basketbal nan ta bisa ta un estado grandi a sobra ku ta eigenlijk kompetiendo ku ta New York Knicks. Anto e mes ta pèrdí den e series di shete, e ta pèrdí tres dos. Ke men e tin ku sigui duna pasobra un wega pèrdí awor ke ta afó tambe. Anto ora bo ta mira dos pa dos dos estado hopi chikitu na Merka ku ta manera Oklahoma, Ku Pacers ta dunando eigenlijk e ku nan ta kana dilanti. Mi ta kere pa basketball esaki mes ta algu sorprendente. Nan ta premira si esaki bai bira final mes, esaki ta bai bira un di final nan por ta. Ende nan ta papia, bo sa? E no ta bai bira mes un exciting ku ora bo tin e team grandinan ku ta den final. Ke men di e MVP nan ku nos a kustumá tende nan nòmber tambe ta afó. No, esaki ta era nobo. Esaki ta era di MVP nan nobo. Ke men lokual ku a pasa kaba durante di kampionato mes. E hungadó di SGA di e ekipo di Oklahoma City Thunder a sali kaba MVP di kampionato. Nan falta di saka MVP naturalmente di finals ainda, pero mane mi ta bisa lokual ku ta premirá, pero den den e kaso aki ami mes ta haña kos hopi difísil pasobra ta awor ke team yòn. Men ora bo ta wak e team ègt hopi hóben, men e e edat segun mi di e ekipo di Oklahoma City Thunder gemiddelde ta riba bintikuater ta bintisinku asina aki, pa bo wak e den ta yen mucha yòn so tin, pero nan ta awor aki Eigenlijk den e final bo por bisa caba di NBA wardando den otro banda sea ta New York Knicks of Pacers cu ta bin Indiana Pacers cu ta bin acerca. Fuera di Oklahoma City como e dje ekiponan awor mas fuerte awor aki. Si. Cua di e otro ekiponan bo ta kere por dunele e sorpresa? Por ta e sorpresa cu. Mi ta kere ora bo ta wak riba agilidad y speed. Mi tin cu bay contra mi brother Jamie, mi ta bisa Pacers ta bezig ta dunando, Pacers a sorprende tur hende Randy, kiben Pacers ta bezig ta sorprendiendo tur hende caba den series aki, ganando awor aki den series 3-2 for di ekipo di New York, mi ta kere e final entre Pacers cu Oklahoma City Thunder ta un cu mi ta kere cu mi no por premira ken lo bay gana, mi ta kere si, mi ta kere. Si bo ta mira ku New York mester logra sali for di e lokual ke ta aki, e lo tin ku duna hopi di su banda, entonces e loke a yega einan, bo ta topa un Oklahoma City Thunder ku si a gana kuater oncha ya banda i ta fresku fresku ta sinta warda ken ta sali gana for di e series aki pa nan topa nan. Ok, asina ta un parti di basketball pa e fanatikonan di basketball ku ta sigui basketball. Na mi mes ta un ta wak e ratu ratu mi ta pasa riba basketball. So ta tempu di Jordan ku e hungadornan Scottie Pippen ku e parti nei mi ta biba ku basketball. So nan nos ta switch over bai na Copa Lito so ora ta drei akinan anto den Copa Lito kos ta masha interesante mes personan ku no sa bai wak e weganan di Copa Lito mi ta Kuminsá na bisa nan bai wak e finalnan e siman ki pasobra e muchanan talentoso aki no ta tremendo. Anto awor ki Ryan ta bai konta nos henter e historia rondó di Copa Lito su gran final mañana. Anto despues mi ta bin ke preguntanan skerpi pa Ryan. Sí. Mi ta kere laga nos kuminsá promé na awe. Mi ta kere bo resibo bo mustra e skema ku tin esun di djawe mañan i djadumingu. Esaki ta den e kategorianan un tiki mas grandi, Renny. Awe bo ta haña bo ku e gran final di e damesnan U 17. Esaki ta e kategoria di damesnan ku mas grandi ku nos tin, pasobra bo tin final di U 14 damas i bo tin final di U 12 tambe damas. Pero awe ta e damesnan di U 17 ta bai hunga nan final ayanan na vèlt di ATC. Wega ta kuminsá shetor. Mi ke evitá pueblo di Boneiru awe di un otro kaminda bo por bisa no tin futbòl, no tin final. Ya mi ke evitá e pueblo di Boneiru kompleto. Bin apoyá i duna nos damasnan e sosten, pasobra mi ta kere esaki ta lokual ku nan meresé tambe. Nos damasnan tambe a bin ta representá nos hopi bon tambe den eksterior últimamente. Kiba esaki ta un momentu sigur ku nos por duna komo pueblo e aporte. Nos ta spera tur hende awe shetor na vèlt di ATC ora wega ta kuminsá ku lo bai ta entre ekipo di SV Uruguay Titans kontra ekipo di ATC. Den e kategorianan mas grandi maña bo ta sigui tambe mañan bo tin den U 21 e gran final entre e dos magneta i gigantenan den futbòl hubenil ku ta ekipo di SV Uruguay Titans lo enfrentá e ekipo di SV Flamingo den final. Esaki lo ta den Stadion di Rincon. Mañan e wega ta kuminsá ocho or djanochi ke men sea ta 35 plus, 50 plus kiko ta ku bo ke pa bo wak mañan pa futbòl. Rincon is the place to be. Naturalmente ami ke invita bosan sigur sigur pasa mañan e gran final di e ekiponan di U 21 ku ta bai entre ekipo di SV Uruguay Titans versus e ekipo di SV Flamingo. Djadumingu tambe nos tin e muchanan tiki mas grandi, nos tin e kategoria U 17. Esaki tambe tin un gran final kaminda lo nos lo bai tin ekipo di ATC B lo bai enfrenta ekipo di Titans U 17 B. Esaki lo ta kuminsá seis or djatardi na vèlt di Rudy Boezem na Noord Saliña. Akinan bo ta mira tres diferente vèlt ta wòrdu usá pa nos gran finalnan Renny di Copa Lito. Kimente esaki ta den e kategorianan mas grandi. Mi ta sigui mesora tambe pa mañan nos tin e kategorianan tambe durante dia. Esakinan ta parti anochi. Mañan durante dia tambe nos tin gran final y partimentu di premio y djadumingu tambe. Ki mi kimen esey? Mañan nos tin parti mainta, nos tin e gran final di e categoria U nuebe. Kimen e nuebe den su totalidad lo bay tin un gran final mañan caminda bo ta mira den e categoria di U nuebe A nos ta cuminsa cu pa mitar di nuebe di mainta lo bay hunga pa di tres lugar e ekipo di ATC versus e ekipo di Titans. Na mesun momento ku esaki ta tuma lugá, mitar di nuebe ta bai tin tambe mesora wega di kampion ku subkampion di e kategoria U nuebe B. Anto esaki ta bai entre ekipo di Titans B versus ekipo di ATC B. Esaki ta promé ku di dos lugá. E otro ta pa di tres ku di kuater lugá. I e gran final di e kategoria U nuebe A lo tuma lugá mañana hinta mitar di dies. Kaminda bo ta haña bo ekipo di Real Rincon lo enfrentá e ekipo di Flamingo pa e gran final di kategoria U nuebe. E diferensha entre e bia aki Renny ku otro bianan ta ku pa e un hóbennan mas chikitu mirando kon grandi esaki a bira nos a opta pa parti premio mesora. Ke men den e kategoria di U nuebe, asina ke kaba nos a pidi pa tur tim t'ei presente paso e kos grei di Kopa Lito ta durante tur e añanan hendenan sa tur mucha ta haña premio. Ke men tin premio, medalya pa tur tur mucha ku regalo pasobra esaki mester ta un momento festivo pa e muchanan pa nan prestashon ku nan a duna duna durante ful un aña ku nos a kuminsá for di aña pasá biniendo ku Liga MCB despues despues ta sigui pa ku Kopa Lito I awor ta e gran final ku nos ta bai sera ku sorpresa ku nan ku asina ki mañan tur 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 lo bai risibí un premio ke men nos a pidi tambe tur ekipo di e kategoria U nuebe pa t'ei presente ekiponan tambe ku kisas no ta hungando e final pero ta kai den premio tòg pa nan tur t'ei presente pa risibí esaki. Nos a pasa mesora ora pa djadumingu. Djadumingu nos tin e gran final di e e parti di U diesun. Kimen esaki tambe ta bai konsistí di kuater wega di su espartimentu di premio. E weganan ta kuminsá pa sinkor di djatardi. Sinkor di djatardi bo ta ña bo promé pa e promé wega ta e promé ku di dos lugá di e kategoria U djesun no e nan mi kuminsá na e di tres ku di kuater lugá den e kategoria U djesun B. Kaminda bo ta ña bo ku Titans Bay lo bai efrentá ekipo di ATCC. Esaki den e parti pa hunga pa kopa pa di tres lugá. ATC B, Titans B ta topa ATC C. E gran final di e kategoria U11 B lo bai entre ekipo di ATC B versus Vitesse B. Ke men esaki ta sink'or e dos partidonan ki lo tuma lugá na mesun momentu. I pa seis'or nos ta bai pa e kategoria U11 A. Den kategoria U11 A ta ekipo di Titans lo enfrentá ekipo di Flamingo kaminda nan lo tin ku bai lucha pa wak ken ta bai ku e di tres lugá. Anto ken ta bai keda na di kuater lugá, esei ta Titans versus Flamingo. Anto pa kampion ku supkampion den e gran final di U11 A nos tin e ekipo di Vitesse ku lo bai enfrentá ekipo di ATC. Ke men esaki mesora lo sigui mesora ku entrega di premio di e kategoria di U11 i e Great Renny den tur e kategorianan di U11 aki ku U9 nos lo parti tambe premio di máksimo goleador, e miyon portero, ke men ta un festival di premio kompleto ta bai tin kaminda men ta bisa kada mucha ku a partisipá esei ta e kos durante di Kopalito lo haña su medalia I lo haña su regalito tambe for di MCB. Esaki ta mañan plus djadumingu, ke mañan mainta i djadumingu atardi e gran finalnan di Kopalito i naturalmente parti anochi tin e gran finalnan tambe di e muchanan un tiki mas grandi, teenager, ku ta bai tuma lugá. O e e tambe ta wòrdu parti premio mesora tambe? No, esunnan mas grandi si bo ta bisa di nos a pone di U diesdos bai ariba. E partimentu di premio lo bai ta tin un dia special. Mi ta kere esei, mi ta kere nos lo bai tin un rueda di prensa ku lo bai tin vanuit di MCB ku tur eseinan. Pasobra esei lo ta bai ta na, mi por bisa djalanta awa ke ta bai ta na Social Café den un forma sumamente festivo i úniko. Úniko, ok. Ke men esaki ta bai ta prome bia ku nos ta hasié den e forma aki, prome bia ku e komishon di futbòl hubenil ta bai hasié den e forma aki. Trese e final aki dilanti, esaki naturalmente den kombinashon ku hendenan ku nos a hür in pa por organisá e último final aki, ke men ku ta di WeDo, pero nan ta bezig ta hinkando un programa sumamente, nan bisa so, Kon mi ta hasi spliké pa mi hende duna hende nan? Pasobra mi ke bisa ki ta bai sosodé, esei ta bai bini den reda di prensa, pero laga nos bisa esaki ta bai ta úniko. Nunka bista promé. Manera bo papia di tur mucha ta bai haña premio, naturalmente kampion ku subkampion tin trofeo tambe. Tin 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 trofeo pa promé, di dos i di tres lugá. Ok. Anto ora ei tin medalya si pa tur e otro tur e otro kategorianan ku ta sali. Ok, bo. Ku ta sali. Mi ta hasi un pregunta pasobra Copa Lito aña pasá den gran forma tabata tin e premio di ekiponan mas disipliná. Klopt. Anto, kon esaki ta bai ta e aña aki? E mesun kos ku tur añanan E primera. mesun Esaki kos. no a kambia, no tin nada di kambio den esaki. E sistema ku ta wòrdu usá ta mesun sistema di aña pasá. Ke men, esaki si, nos tin un regla di Komishon Futbòl Hubenil mes, nos mes komo miembro ku no ta dis e komishon ku ta atendé ku e rèfrinan, esei so sa kon e standing di esei ta. Anto, pa ku kada ekipo ku sa ku e ta bai gana e ko e ku ta den running pa gana e premio di disiplina ta gana mas e dia dieskuater Nan ta bin haña esaki. Ma nesei Durante nos un no bisa bista, manera bo bo por wak un standing No. kon e bataya ta bai entre team mas disiplinanan. No, no. Mi ta kere ekiponan mes por hou esaki bei pasobra nos a duna delantá, delantá for di promé ku e Kopalito kuminsá, nos ta duna ekiponan kon e puntentelling ta. Kimen kada ekipo si nan tin nan eigen disiplina e ta hou bei manera nan mes Kar nan mes nan mes ora nan ta hunga nan ta haña tur nan pampelnan nan mes por hou bij kiko e puntentelling ta anto kon nan ta para riba esei pero nos a opta pa esun di disiplina ta gana mas vanuit di komishon futbol hubenil nos ta laga esei gewoon para ne e sorpresa ta yega na final Na final. e e mensahe ta bo mester komporta bo mes na tur momento anto nos ta sumamente orguyoso di kada ekipo. E ta di tur e kategorianan. No e ta kuminsá na diesun kontra diesun. E ekiponan ku tunga diesun kontra diesun den e kategoria máksimo. Naturalmente bo tin kategoria A ku B, nos ta skohe pa e kategoria A so. Bo ta haña esaki ta bin den U diestres A, bo ta haña ta bin den damas U dieskuater ku tunga diesun kontra diesun, bo ta haña den U diesinku A, despues bo ta haña den damas U diesshete ku tunga diesun kontra diesun, bo ta haña den mucha hòmber U diesshete tambe i bo ta haña den A, anto bo ta ña den U 21. Ke men esaki ta e kategorianan ku ta eigenlijk Kompartí ku otro pa ku e premio di disiplina ta gana mas. I souiso e aña ku nos a trese kambio den kon esaki ta hinká. Ok. Entonces mi pregunta na abo ta ku ya abo di tin un bista kaba ku tin un eksklusividat pa gana e premio aki òf e biaha ta bai repartí? No, ami no, lokual ku mi por bisa ta e biaha aki Komishon Futbòl Hubenil huntu ku MCB a disidí. Komo hende ku ta analisá bo ta na tur e vèlt nan bo ta mira e weganan ku tur eseinan bo ta mira komportashon di tur e ekiponan. Tur tur ekipo a tur ekipo a komportá nan mes bon. Esei ta e kos di mas great di futbòl hubenil ku tin e último tres añanan sigur. Pasobra ora algu ta bon Renny mi ta kere ta bon pa nos por keda hama riba dje pa hendenan sa tambe ku algu ta bon. Pasobra desde ku a bin ku e premio di disiplina ta gana mas nos por bisa e fruta di esaki ta dunando fruta pa tres aña kaba pasobra Ami mes ku ta den futbòl hubenil pa hopi aña mas probé, por bisa bo ku no ta tur añanan e tabata ta kana di e forma ku e ta kanando e último tres añanan ku a bini ku e premio ku ta bisa disiplina ta gana mas. Pero mi ta kere mas bien tambe e konsientisashon a bin tambe di parti di e ekiponan ku ta komprondé awor e meta tras di esaki. Anto mi ta kere mas bien bo ta mira tambe ora bo ta mira kon esaki ta bai den hubenil anto kon esaki ta kana den senior, mi ta kere e. E no ta hopi bia no ta mes un hendenan ta responsabel pa ku futbòl hubenil den e ekiponan ku ta responsabel pa e ekipo senior. Anto bo ta mira ku esunnan ku ta responsabel pa e ekiponan hubenil di tur ekipo, ta p'esei mi no ke laga yun ekipo keda afó, nan ta hasiendo nan máksimo esfuerso pa mantené e disiplina i tambien e rèspèt pa ku otro. Ke men esaki ta naturalmente algu sumamente great pa por ta forma parti di dje i naturalmente Parchi kòrá ku tipo kosnan ta sosodé den wega. Pero mi ta basiando mas biando p'e kos ta sali fei man nos tin rato kaba ku nos no ta mira esaki sosodé i ku Dios su poder mara e por keda asina aki tambe pa hopi aña mas ku ta bini. Ok, oyentes a nos liñanan ta abrí pasobra por yama hasi pregunta òf duna sugerensia. Nos invitado Ryan Martin konekshon ku Copalito. Sí Ryan, aña pasá tabata tin un suma menshoná banda e parti disiplina ei. E suma ta e mesun ku aña aki òf el a bira un poko mas reimu? No, e aña aki Renny mi ta kere for di Komishon Futbòl Hubenil nos a opta pa hasi e totalmente diferente for di e otro añanan. Den kuadro nos a parti e suma entre partisipá. Ya caba ta forma parti di disciplina, cu na momento cu ekipo participa na e torneo di Copa Lito y a sa di disciplina su mes pa forma parti te comienzo te final, esaki caba ta mara un suma na dje. Esaki ta pone cu tur ekipo ta participa, si men ocho ekipo ta participa, ocho ekipo ta cay den premio. Anto mira, e gran parti di e suma e aña aki, mi no ta bisa bo ke ta bai keda tur aña mesun kos, pa e aña aki e gran parti di e suma ta bai ora ei repartí entre e ocho ekiponan ei. I despues ta sobra, si mi no tin erá, seis kategoria kaminda eigentlik bo ta bai bringa individual pa e premio. Semper lokual ku hendenan mester a komprendé ta esaki no e premio individual di disiplina ta gana mas, no ta premio di ekipo pero premio di tim. Ke men ekipo ta Uruguay, pero na momento ku a gana bijvoorbeeld ay basa mi ta kòrda mes for kabes, laat bisa U diesshete a sali ekipo mas disipliná, e e montante ku ta wòrdu pone disponibel no ta pa SV Uruguay, pero ta pa SV Uruguay Titans U diesshete. Ke men esaki ta un estímulo pa e ekipo pa su komportashon. Pa su disiplina ku el a brinda durante ful e kampionato i Copa Lito, pa asina ki e por e ekipor por hasi algu kuné. Anto huntu ku esei bo ta bisa boforbel ami sigui duna un forbel di e organisashon ku mi ta duna kuné, SV Uruguay a biaha aña pasá huntu ku esaki nan a biaha bai Medellin pa asina ki ponga kontra e ekipo di Deportivo Independiente Medellin aya na Colombia. Ke men e añanan promé nos a bai Kòrsou. Ke men esaki ta algu ku mester komprendé ku e aña ki si a separá esaki ku a pone un parti di partisipashon einan ta kaminda e gran parti ta bai kaminda tur ekipo e aña aki ta bai haña algu i despues bo tin tambe un premio individual ku ta bai ègt pa e ekipo ku ta sali e ekipo mas disipliná di e kategoria ei. Ok. Kampeonato mes di senior Uruguay. Si. Kof Ki bista bo tin riba e kampeonato, e playoff di seis ku tin ku bai kuminsá? Sí, Randy, mi ta kere di parti di SV Uruguay ami por bisa komo tèknisch direkteur mi ta sumamente orguyoso di lokual ku nos a logra pasobra na promé ora kampeonato a kuminsá mi tin ku bisa e meta ta ta desaroyo mirando ku nos a opta pa. Kasi meskos ku otro hendenan no buska un adó pa bin aserka, nos a opta eigenlijk pa habri porta pa e coachnan ku tabata forma parti di nos ekipo kaba pa años, ku tabata bijvoorbeeld un Albercito Cicilia, un Charmaine Winster ku eigenlijk pa años kaba ta ta forma parti di nos organisashon, pero den coach, pero den futbòl nan tabata hunga den otro ekipo. Nos a bisa nan, hey, bira parti di e famia i huntu ku esaki bo por bisa nos tabata tin Lopito ku a bia ku nos na Kòrsou promé a gusta ku e ekipo a bin aserka pero praktikamente Uruguay di aña pasá a keda mesun kos ku e Uruguay anto un ekipo hóben praktikamente ora nos subi riba vèlt Renny te hinda bo ta mira ku e muchanan aki Ta diesocho aña nan tin. Ke men, bo ta mira e prestashon tambe di nan i mi ta sey mi ta sumamente orguyoso di nan pasobra e aña ki hopi di nan ta bai kumpli diesocho, tin di nan tin asta dieshete ainda, ke men ta un ekipo di eigenlijk U binti un ku un hungador ku tin ta hopi bia ta Jermaine Winster òf e ta kambia tin bia ta Bjorn pasobra un ta tur ta hunga na mesun momentu pero bo ta haña dies hungador riba vèlt di U binti un ku un senior aserka meimei di nan. Ke men e prestashon di SV Uruguay. Nos no sali pa bai bira eigenlijk pa pensa van esaki ta nos meta, pero awor ku nos ta akinan mi ta mira ku tantu e hungador i staf tambe a tuma esaki na serio i ku e meta ta pa sali kampion. Pasobra bo no ta yega te einan Renny, anto despues pa bisa an nos ta hoben nos ta trae riba desaroyo. No, nos ta bai pa kampion tambe. Kon Ryan por splika mi ora mi mira e ultimo weganan di Uruguay ku no ta tin masha kambio pa loke ta trata hungador, te mes hungadornan ku a kuminsá un kampeonato Bo tin. Uruguay bin si mi dera tres derota sigui ot kuater derota sigui. Si no, nos a tin. Kon e preparashon ki ta pa buelta di No, mi seis? ta Kiko kere. ta nifiká pa buelta di seis? No, mi ta kere esei no ta nifiká nèt nèt nada tambe pasobra si bo wak bon nos a mes hungadornan si, pero no mesun basis team. Ben, durante di esakinan nos a opta pa hunga ku nos basis teamnan di tal forma ku. Fo'i ora nos ta tin diesocho punto kaba ku nos ta tin sinku weganan ganá trai otro, ku nos ta ta falta weganan pa bai. Nos tabata sa kaba van nos a klasifiká kaba, nos a konté nos a klasifiká kaba i mi ta kere ta importante pa staf kuminsá wak kiko bo tin pa ku kaya seis. Men, si bo ta tin tur hungadónan aki riba banki ta sinta anto bo no ta duna nan mas speelminuten, Nan no poko no ta prepara. Bo sa kaba kiko bo tin durante sinku wega n'esunnan ku ta bases, anto mi ta kere e oportunidat a wòrdu duna tambe. I bovobelt e wega kontra Real, mi ta kere Real tambe hasié, nos tambe hasié. Un adónan ku ta tin karchi, nos tur sa ku pa kaya seis tur karchi ta kita. Un adónan ku ta tin dos karchi, nos ta bisa nan hon, bosan ta bai tribuna, bosan no mester ta ni riba vèlt pa hunga bala. Pero mi ta kere esaki nan ta hon táktikanan ku bo mes ta manta kon tin pa bo sinti ki bo bin Kompletu i duna tur i pa tur hungadó por ta shen pa kaya seis. Kende mi ta kere e e dado momento tambe Renny si bo mes ta hungadó ora bo yega bo a mira kaba ku coach tur hende ta komuniká ku bo kaba an bo a klasifiká e hamber ku bo a kuminsá kuné no ta keda mesun kos lógikamente riba dje ta tin tur e kosnan tambe mei mei ku kampeonato ta para ku tur eseinan ku tambe ta kita e dinamismo di bo team pero guess what Awor ke nos ta pará dilanti kaya seis tur e hungadónan ei ta hamber. Ke mester un par di leon yòn yòn bo tin einan, águila yòn yòn, hopi hamber pa a a a a kla pa sigui hunga i klasifiká pa final. Tur hende ta pará na sero. Eksaktamente. Tur hende ta pará na sero awor E hamber ku nan kustumá ku nan kuminsá kuné, nan ta bai bin kuné bèk. Nos por bisa Campeonato a para, campeonato a sigui, ki ta tin esaki, ta tin esaya, ta tin tur e cos, tur hende ta bisa si e hungadornan no ta den running. Pero kico ta haci cu Real Rincon, pasobra el a keda consistente, mi ta bin cu bisa esaki, a demostra apesar cu tur e paramento, cu tur e oranan bini, bo ta mira e consistente den e ekipo di Real Rincon. Kico Uruguay mester hasi awor aki den kaya seis pa e para e racha ei. No, mi ta kere e lokual ku Real Rincon tin un edge riba dje riba tur ekipo, ku nan tin ekipo ku tin un sistema di wega kaba implantá, anto nan hungadónan prinsipal konosé e sistema di wega aki. Anto ora bo bin ku un dos hungadó nobo, nan ta adaptá hopi fásil pa e sistema di wega aki. E diferensha den otro ekiponan, laga nos papia Real, laga nos papia Real, E diferensha den otro ekiponan ta, nan tur ta bai forma tim pa gana Real Rincon. Anto ki ta pasa, bo no tin e mesun dinamismo ora di un tim, pasobra e tim aki ta un aña tin huntu. E bon notisia di Uruguay ta, Uruguay ta un tim ku tin dos aña huntu. Pero, naturalmente nos no tin e eksperensia di hungadónan ku Real Rincon tin. Pero lokual ku nos si tin ta e fighting spirit. Anto einan mi ta kere kada ekipo mester komprondé dikon Real ta den e posishon ku e ta. Real ta un ekipo ku a hopi aña huntu kaba, nan tin un sistema di wega ku wak e bon. Mi ta mi ta mi ta mi ta mi ta reta bo, bai wak. Nan ta hunga asta kabes abou. Pasobra nan sa kaba unda e bala mester bai. Men si bo studia Royal bon, Real por hunga e futbòl ei kabes abou, pasobra nan sistema di wega, nan DNA di Real Rincon ta pasa for di un Lacey Pauletta ku ta un grandinan ku tinda ta subi riba vèlt, for di esun di mas chikí ku ta un Kaylen da Silva. Ke men for di tur esei bo ta mira ku nan a implantá gewoon un bon sistema di wega ku nan por hunga gewoon wowo será. Pa mi sera e programa, mi pregunta ultimo pa bo, kòrtiku bo tin ku bisa mi awor aki. Kua ta e tim ku bo ta gana fásil di dje den kaya seis? Niun. Danki Ryan. Te mañan ku Dios kier. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12. Nan number di telefòn ta 717 6502. Nan ta yuda bo trese bo karganan for di paisnan pafó dirèkt pa Boneiru i bo no tin ku warda ku e karga tin ku pasa na otro paisnan promé ku e yega Boneiru. Punta Ryan ke ora nan ta manda buska nan materialnan pa futbòl ta rokargo nan ta bai pa bai buska nan pasobra nan sa nan ta yega na tempu pa nan por sigui traha ku e muchanan. Nos tin Obersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi number 72, nan number di telefòn ta 717 8741, ta ofresé tur tipo di kòpi, tambe si bo kier traha kualke potrèt riba A4, A3, whatever, bo ke vergroot e mapanan di kas na òf plastifiseer nan, Obersi ta ofresé bo tur esakinan pa nan hasi. I nan tin otro kosnan pa nan hasi bo ta pa nan hasi pa bo tambe. Por ehèmpel, si bo ke traha flyer, bo ke print un kantidat di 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 dokumentonan ku bo ke tin, nan ta hasiel e pa bo. Si bo ke print asta buki segun mi nan ta hasi tur esakinan pa bo. Yama nan na number di telefòn 717 8741. Anto bo ta bai ku fakansi òf bo ta bai unda ku ta por ta na Boneiru mes òf na Boneiru mes bo ta keda anto bo ke pa bo ta bon sigurá tòg pa bo kas ta bon sigurá tur kos bo tin ku bai bo tin ku yama Benito ku Marisol nan number di telefòn ta 717 8125 nan ta di Special Security Service nan ta kuida bo kas pa bo no e E tremendo. Unda ku bo bai bo ta sinti bo sigur pasobra ku Benito Des na kabes nada nada no por bai robes. Special Security Service Boneiru. Otronan ta puntra pa Punta Blanco Chicken Farm. Nan ta bisa bo Punta Blanco Chicken Farm ta kampion. Pasobra na Punta Blanco Chicken Farm nan tin tres galiña solamente pa dies dòler. Bai buska bo tres galiñanan na Punta Blanco. Nan number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos. Bo ta sali bai pariba, ora bo ta bai pariba bo no tin kuenta di bo no por haña sa na unda Punta Blanco ta keda. E galiñanan mes ta grita, Kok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 o. Djaleu bo ta tende e gainan ta kanta, Kokoyoko. Kumpra nan tambe, pasobra bo benta nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Esei ta na Punta Blanku Chicken Farm. Anto e dia ta yega ku nos tur ta bai. Nos no por no por bula riba kaya abou, bo tin ku bai. Awel, promé ku bo bai, mi ta pidi bo wak pa bo regla bo seguro di intiero. Dikon? Pasobra no laga bo famianan, bo yunan, bo mayornan, no laga amigunan keda tras ta yora. Ora bo kere ku nan ta yora, pasobra nan ta nan ta sinti nan tristu pasobra bo a bai lugar nan ta yora pasobra bo a bai laga nan ku debe. Awel, bai onderlinge hulp, bai sera bo seguro di intiero na onderlinge hulp. Awor aki, ayera mes bo a bai paga seguro intiero na onderlinge hulp. Sa ken bo mira Boris? M'a mira Navimar, esta bunita Navimar aki ta. Anto bo sa ken tambe? Tin un otro juffrouw, e yama Ella. Bai serka dje. Mira ke manera bo yega bo ta bisa nan tene ke ser. Nan me seguro entiero ku tur e kos ei paga nan mi paga ku tur traha un afspraak. Mi ta pasa tur luna paga pa mi mira Navimar, pa mi tambe pa mi mira Ella tambe. Aya na Onderlinge hulp. Laat mi wak e numero di telefòn mi ta duna bo mesora. 717 52 91. Yama Onderlinge hulp awoki mes. Kore bai paga bo seguro. Ya yu hende no ta bin yora pasobra nan a keda ku debe. Nan ta bin yora pasobra nan ta sinti bo falta ku bo a bai. Omira! Kiko Omira tin awe? E e, para ketu, nan mi tin mas ki draai e numero anto. Omar, felis atardi. Omar, bo por a drecha un galiña, mitar galiña den fòrnu pa mi ku berdura, ku batata machiká, ku spinasi? Esei mi ta kome awe. Esei, bo sa tin awe? Kon por laga nan tin mitar galiña den fòrnu? Nan tin baka stobá tambe, banana stobá, kabes ku higra, mochi pikuditu, mochi di dradu, e e, bo ta gusta kome piská? Mochi di dradu nan tin we. Kiko? No, awe nan no tin karkó si. Ki dia tin karkó, Omar? Ah no, keda pendiente, e otro simana ei nos tin karkó. Awel, Bai na Omira, bai buska bo kuminda. Nan ta wòrdu sirbí ku sea ku aros blanku òf aros moro, aros, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi den dje, bèrdura erebé òf salada bèrdè. Ami a pidi un mitar galiña den fòrnu ku bèrdura wé, anto ku batata machiká ku spinashi. Mi ta bai kome e kuminda ei, pasobra mi sa ku mañan mi ta lanta un dia mas yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium kita ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Maduren Curiels Bank ta ofresé na su klientela un fiansa bèrdè. Esaki ta un krédito pa fasilitá kasnan di famia pa por instalá panel solar i asina yuda nos klientenan pa baha gastu. Te ku 31 di yüli bo por apliká entre kuater pakete pa e fiansa aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku nos na telefòn 715 5520. Maduren Curiels Bank kontribuyendo na bienestar di nos naturalesa. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 30 di mei. Awe nos ta cera siman, e ultimo djabierne tambe di e luna aki. E ta e penultimo dia di luna sinku, pasobra luna sinku tin 31 dia. Mañan ta 31 di mei, e ora nos ta yama luna sinku di aña binti 25 ayo. 30 di mei. Mi a bisa e djarason i kaba, pero mi ta bolbe ripiti awe, pa mi ta tres momento di atenshon ku mi por rekordá bèk. 56 aña pasá, ku mi 21 aña di bida, mi a eksperensiá 30 di mei bibu i direkto. Nos tabata e hóbennan ku a kaba skol na aña seis ocho. Nos a tabata promé ku esei nos hubentut tabata entre otro den den e lus, a lo menos esun di mi parti, den e lus di partisipá, diskutí, interkambiá di opinion riba desaroyo di e isla di Kòrsou i Reino en en general, pero Kòrsou en partikular. Nos tabata tabata e grupo ku semper djasabra tardi tabata reuní na Gomezplein, kaminda ku einan bo tabata topa lidernan manera Stanley Brown, etcetera, nos amigu Angel Salsbach di Boneiru, gruponan ku tabata kana dilanti, lidernan dje tempu ei, ku tabata saka e gritu general na na Kòrsou di desigualdat ku tabata ta reina entre e poblashon lokal, e poblashon nan yam'é negruida, negruido, i esun ku tabata bin di Europa, kaminda ku tabata e diskriminashon no solamente tabata den trato desigual, pero tambe den okupashon di funshonnan, mi ta kòrda hopi bon kla. Con meneer Römer, defunto gobernador Römer cu ta duna nos les di social, a solicita pa bira hefe di departamento di cultura y hunto cune tambe un Holandes Europeo a solicita e tempo ey y nan a tuma e Holandes Europeo. Anto e palabra cu a cay, señor Römer a conta nos, el a bisa si, pero bo problema ta cu bo no ta tin e colo. Ta p'esei bo no hañ'é. I asina tin hopi deskriminashon tabata tuma lugá riba tereno laboral inmenso, deskriminashon, mal pago, ekonomia tabata swak, ekonomia ta bai atras i tabata tin desigualdat tambe den pago di salario pa igual trabou. Dus e e susesonan di 30 di mei a marka. Hopi kos te ku awe nan a marka historia den Reino. No solamente pa nos keda kòrd'é pa loke mi a kaba di bisa awor ei, e inhustisia sosial, e desigualdat rasial, pero tambe el a keda resoná kontinuamente komo un echo di un yamada konstantemente di e pueblo. Tin bia visual, tin bia no visual, pero esunnan ku ta sigui historia ta mir'é un yamada pa rekonosimentu, pa duna igualdat i tambe bo ta mir'é aki riba nos isla tambe. No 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 balotá 30 mei tabata tin su laga nos yam'é su enter su reperkushon pa eksistensia di Antias tambe. Pasobra dor ku el a tuma tuma lugá na Kòrsou i kaminda bo tabata tin Hulanda tabata primi pa e islanan aki bira independiente, miéntras ku e tempu ei e islanan no tabata kla pa independensia. Bo ta mira si ku e echo ku el a lanta na Kòrsou i ku a kuminsá komo un wèlga di trahadónan dirigí pa tres sindikato, CFW, PUSC i AHU, dirigí pa lidernan manera Papa Godett, Ewald Onakoe, Amador Nita, despues Stanley Brown, a desenbolbé, el a kuminsá ku bo ta haña un 4000 trahadó pará na Shell na pòst sinku pa protestá kontra Westcar ku e tempu ei tabata paga e trahadónan lokal hopi abou, pero ademas di esei e ta paga nan desigual. Anto un yamada na e porta di pòst sinku ei pa bai Parlamento di Kòrsou, dus pa bai Parlamento di Antias eigenlijk, pa bai Fòrti, a desenbolbé Den ku hopi hende ku no tabata tin nada di haber ku wèlga, pero ku tabata a join henter e magnitut di hende ku tabata marcha bai Punda i bai bai Fòrti. Anto den nan tabata biba no solamente manera bo bisa e e inhustisia sosial, pero bo tabata ba sinti mesora e eksploshon di e diskriminashon rasial, e kos a dirigí su mes kontra e hulandes europeo, bòltu nan outo, etsetera, etsetera. Kon tur es, el a bira un revolushon ku a sali fei man. Ku konsekuensia ku dos morto a kai, Papa Godett gravemente heridá i un kantidat di hende ku a wòrdu heridá pasobra na un momento dado Hulanda ka kere ku e kos tabata un. Un kos di ku ta sende paga a bin realisá kon serio ta i den oranan di atardi a pone marinirnan, sòldánan, riba kaya pa restablesé òrdu i einan tabata tin bastante konfrontashon entre e pueblo ku tabata rebeldiá i entretantu Papa Godé a tirá den hospital. Pues en todo kaso i bo ta mira tambe ku despues di einan na Kòrsou en todo kaso e gritu Pa nos mes manda, nos mes hende di koló manda ta haña ta haña oido e promé gobernadó di koló, Leito, e promé gezaghebber di koló, señor Kibbelaar, e promé minister president di koló, señor Petronia di Aruba. Dus e grito ta kuminsá, pero na Aruba tambe mesora ta kuminsá e intensifiká. E grito di separashon for di Antias pa Status Aparte i bo ta mira ku un binti aña despues Aruba ta sali fi Antias i otro islanan ku a keda e ora ei tambe ta kuminsá bisa ku nan ke ta riba nan mes, en todo kaso nan ke ta mas direktamente ku Hulanda i no bou di e paraplü di Antias. Konsekuensiamente na 2010 Antias ta stòp di eksistí i kada isla ta haña un posishon aparte den Reino, esei ta Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, outónomo, i e tres islanan chikitu ta kuminsá bira bira parti di e struktura estatal hulandes. Pero aki tambe E ta tin konsekuensia, ta tin kambio politikamente. Un partido demokrat ku for di 54 tabata na mando, bo ta mira ku den añanan seis, nuebe, setenta, Broertje Janga defuntu, Rudy Ellis, nan ta lanta partido, nan ta separá for di Partido Demokrat, lanta propio partido i na na 71 ta bin un kambio den e panorama polítiko kaminda e partido UPB di señor Ellis Tin bia su so, tin bia kombiná ku obrero, tin bia kombiná ku aden despues tambe ku ta yama, ta goberná e isla te pa términonan largu, di 71 te ku 83, djei di 88 te ku 95, djei di 2000, di diesnuebe 99 te ku bo por bisa Te ku ayera, UPB su su marka, su stèmpel riba e polítika i desaroyo di Boneiru ta hopi fuerte pasobra e ta e partido ku mas tantu a goberná e isla aki despues di 30 di mei. Promé ku 30 di mei ta Partido Demokrat tabata su su marka, su stèmpel riba e desaroyo. Pues, pero e tabata tin tambe, e tin tambe konsekuensia pa e gritu di identidat. Entretantu nos ta mira ku e gritu t'ei ketu bai, e gritu pa igualdat. Ainda nos ta sinti, laga nos bisa, marka di pasado. No por nada ta rekordá pasado di katibu, pasobra ainda e e síntomanan di e desigualdat, e síntomanan di años, siglos di opreshon ta manifestá su mes den nos komportashon, den nos kultura, den nos sentimiento ku nos ta sinti ku falta di rekonosimiento, falta di duna nos oportunidat pa nos mes determiná nos futuro, determiná nos desaroyo. Tur esei ta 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 teken tu bai. Dus historia no ta no ta kon ta bisa no ta veeg e kos ei wèg. Bo no por kohe un gum veeg. Nan ta keda anke latento nan ta keda. I bo ta haña un generashon nobo ku no ta keda ketu. Nan a bai studia, de 50 aña despues, tur generacion hoben, nan ta subi caya facil, pero bo ta mira nan den discusion, den poesia, den cultura, den nan manera di expresa. Cada bia ta bin adilanti e deseo grandi di ta nos mes, di ta tin propio orguyo di ken nos ta, y kico nos ta, y con nos ta. Pues, e e e e pide ei Tin ke tu bai den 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 bo ta sintié den komunidat na Boneiru no ménos, laga nos ta honesto, anke nos ta parti di Hulanda ku bo ta tin hende ta bisa bo e ta duna nos mas seguridat, nos ta haña mas sèn, nos no mester traha debe, nos tin mas provishonnan sosial. Den fondo ke tu bai tin e gritu, tin e deseo pa tòg Boneiru su poblashon por tin mas. outonomia, mas outogobernashon, mas koi bisa den su mes. Aunke tin bia nos ke bisa si, pero nos mes un por of nos mes falta di kapasidat, pero e gritu t'ei. E gritu e ta biba den e kurason dje hendenan. Bo tin ke tu bai prehuisio. Na Hulanda, ke tu bai Hulanda ta bira nos komo ménos. E ta bira ainda nos no a gana e bataya di haña rekonosimentu di ta siudadanonan igual den tur sentido di palabra. Nos ta sinti ku mundialmente nos tin komprenshon pa loke ta pasa Ku nos lucha rond mundu, Palestina, ami no ta mira ku e palestinonan tambe ta bringa pa nan propio pais, pa nan propio autogobernashon. Entonces mundu ta di akuerdo ku kada pais, kada pueblo mester para riba su mes. Pero serka nos ainda nos ta sinti falta di komprenshon, a lo menos esei nos ta sinti falta di komprenshon for di Hulanda. Nos ta mira ku Kada bia di nobo e konfrontashon entre politika di Boneiru i politika hulandes. Ya, bo ta sinti tambe ku nos hendenan awor aki no ta, laga nos bisa, no ta pará kla pa kuminsá un revolushon den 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 Reino, pero nan tin un gritu pa revisá Kiko e Reino aki mester nifiká pa nos komo hende, pa nos komo siudadano, pa nos komo komunidat? Nos ta mira e doló di pasado, nos ta mir'é, pero nos ke siña fe dje. Nos no ke vengansa, pero rekonosimentu. Nos no ke privilegio, pero nos ke oportunidatnan igual. Bo ta sintié e lucha na skol. Pakiko ainda nos yunan no tin oportunidat igual? Pakiko ainda nan tin e peso riba nan di un idioma ku ta wòrdu obligá na nan pa ta idioma pa nan haña lès den dje, siendo ku nos tur sa Ku e idioma no ta e idioma di ku nan a lanta den barika di nan mama. Nos tur sa ku e idioma ei ta forma un barera. Nos tur sa ku e idioma ei ta stroba oportunidatnan igual di nos yunan. Pero tòg nos ta sinti ku no tin sufisiente komprenshon pa nos kambia e rumbo. I bo ta sinti tambe ku kos ta kuminsá bruya atrobe. Na Aruba, na Kòrsou, aki na e ta brui pasobra ainda, manera mi a yega bisa, e Revolushon Franses ta a papia di tres lema, libertat, igualdat i fraternidat. Bo no por tin libertat si no tin igualdat. Momento ku bo ta un pais, un pueblo, un hende liber, Inherentemente na dje bo mester ta igual ku tur sobrá. Un por duna bo libertat di di traha riba kunuku, pero bo no magi sinta na mesa den komedó. Un por duna bo libertat di yega te na porta e kurá, pero ora bo drenta kas di shon bo tin ku pasa di porta e kushina. Pasobra ta nifiká ku bo tin libertat. Mitar, bo no ta wòrdu rekonosé komo igual. Dus, bo ta tende kada bia e gritu skucha, skucha. Dus, 30 di mei tabata ta un un atvertensia, un gritu, un komienso di un desaroyo nobo. E desaroyo t'ei. Ketu bai nos ta tende e zonido. Tempu ta ta birando hechu pa skucha. Bo ta mira e diskushon entre Konseho Insular i Sekretario di Estado Szabó. Pasobra no ta skucha. Òf Szabó ta bisa mi ke skucha boso. Anto si bo no skucha berdaderamente e ora ei bo tin problema. Pasobra loke ta biba den hende, bo ta haña sa kiko ta. Dus e momento ta adekuá i apropiá pa sigui den nos lucha di emansipashon. Na Boneiru tambe. Boneiru mester bira su lomba. Boneiru su pueblo tambe tin derechi di eksigí. Igualdat, pasobra el a bisa na vários okashon ku e ke sali for e Reino. Na vários okashon ku a puntr'é, el a bisa e ke bira independiente. Pero e bisa tampoko laga mi bai bèk komo un pueblo kolonisá. El a pidi igualdat. El a bisa trato igual. I awe, kasualmente riba e dia aki, bo ta tende tambe ku rapòrtnan ku ta sali for e propio Hulanda ta bisa bo, por ehèmpel, si bo mira nos infrastruktura, dis ku e nos infrastruktura, nos kamindanan i nos kalidat di bida den barionan. Laga nos ta onesto, parti di un reino ku ta ku tin un pais segun e number sinku di mas riku di mundu. Nos ta parti di dje. Nos un ta bishitante, nos ta forma parti integral dje Reino ei. Dikon, manera e rapòrt mes ta bisa, ku e Hulanda ta hasiendo muchu tiki pa hasi nos hiba nos den nivel di kalidat di bida igual ku nan. I mi tin sigur, si kalidat di bida na Boneiru ta igual ku esun na Hulanda, E éxodo di nos hendenan pa bai biba Hulanda no t'ei. Nan ta keda aki yuda nan pais. I esunnan ku tin na Hulanda, ku a studia, ku tin bon kapasidat, ta regresá i karga nos desaroyo. Ban wak ku nos por kombersá awe riba dje na un manera desente pa nos saka probecho si di dje. Oyente bo ta na lia. Aha. Bon tardi, Willem. Bon tardi. Sa, segun mi Mi pensamentu awor mi tene tokante e kos di sklabitut no. Segun mi pensamentu bo tin ku pordoná pa bo haña pordon. Tanten ku bo no pordoná mi ta kere bo ta keda sintá ku e peso ei. Paso esun ku pordoná ta haña pordon. Òf no? 100%. Segun mi pensamentu. No, bo pensamentu ta korekto i netamente Boneiru a en bes di pidi Hulanda a bisa Hulanda mi ta despensa bo, mi ta pordona bo. Kòrsou ku Hulanda ku otro a bisa Hulanda bo mester pidi pordon. I una bes ku e pidi pordon si bo no dun'é bo ta keda riba bo ta bisa ke peso riba bo kurason. Korekto, bo komprende mi gen? Esei mi ke men. Shen shen. Mi ta mi ta haña tur do banda mester bin e pordonamentu. Shen shen. Bo komprende? Segun mi pensamentu. En bo pensamentu ta sano. Si. Mi ta mi ta sigui elaborá riba dje. Mi ta mi ta kontento ku bo a yama dun'é. Ta p'esei mi a bisa e tempu di lanta revolushoná, mi ami ta e generashon ku a mak mei binti 30 di mei. No a pasa den ter e proseso pa yega 30 di mei. Pasobra mi tabata bai skol, mi tabata bai, mi tabata hóben, mi tabata e hóbennan ku a a para riba ku nos ta keda studia na Kòrsou, nos ta rebelde. Pero bida ta siña bo, mi ta 56 aña mas leu, despues di di binti di sesenta i aña 69, bida ta siña ku si bo, i foral nos ku a studia, e e grupo, e e parti intelektual di pais, nos tin hende intelektual. Nos tin hende ka studia, nos tin hende inteligente. Nos tin sufisiente kapasidat pa drenta un diálogo serio, un diálogo ku kontenido, un diálogo ku argumentashon sano pa konvensé E partido otro Hulanda, dos kos, e parti emoshonal manera e meneer a bisa ku nos nos no por lubida historia. Historia t'ei pa nos siña fe dje, pero nos por pordoná e hechonan si ku a tuma lugá. Hulanda, mundu a pordoná Alemania, ta bes ei Europa a progresá. Nan keda ku grudge. I bo ta mira kaminda ku palestino ku Israel no ta pordoná otro, nan ta mata otro Inhumanamente, sin por solushoná. E ta prueba den nos bista pa mira ku e manera ei no ta solushoná e problema entre Ukraina ku Rusia. No ta pordoná otro, sinta na mesa i negoshá pa yega na un kooperashon pa traha ku otro. P'esei mi a bisa, libertat sin igualdat no ta eksistí i e no por krea fraternidat. E por crea solidaridad. Pasobra si bo no ta trata mi igual, semper mi ta wak djabou bai ariba na bo y abo ta wak mi djariba bi abou riba mi. Nos no ta wak otro den cara. Nos mester siña. Hisa nos kara ora nos ta papia ku e otro, wak otro den wowo, wowo ku wowo. Esei ta e símbolo di igualdat. I nos por, nos por, basta nos uni, anto ei nos tin un problema ku ta e di dos parti ku mi ke papia riba dje. Si esei ta e fundeshi, si nos mira manera meneer a bisa, nos ta pordoná i no, loke mi a bisa, nos tin sufisiente inteligensia pa nos sinta na mesa i argumentá ku den e reino aki ku nos tur a skohe pa ta den i keda den dje, Nos no ta tolerá i nos no ta akseptá deskriminashon, nos no ta akseptá desigualdat, nos no ta akseptá inhustisia sosial, nos no ta akseptá violashon di derechonan humano, fe chikí te grandi. No ku revolushon, pero ku sinta i mustra e e partidonan i mustra otro ku ta esei ta krea felisidat, bienestar i prosperidat den henter Reino, inkluso Boneiru. Oyente bo ta na liña. Bachi bon tardi. Bon tardi. Skuchando e programa no, lokual bo a bisa bo tin rason, pero hopi biaha nos mes a neglisha nos mes. Tur e kosnan ku a bisa ei, nos mes ta kontra nos mes. Esei ta bini di dos parti. Si bo skucha un ratu asina, bo ta duna mi un chèns, mi ta bini di dos pida. No, ta bisa ei ke mende skuchando Bo tin rason, pero bo mi ta bisa kon nos ta purba mester solushoná di dos ei tambe. Pasobra. Hopi bia, hopi bia nos a akusá Hulanda, ma pero hopi bia ke mende tin kaminda ku Hulanda duna sosten, ma pero ta nos mes ta kontra nos mes. Nos mes un ta un ta tuma inisiativa pa nos por hasi konan i logra e kosnan pa e komunidat. Yu mira den siman ne e e staatssecretaris a ta kinan segun tende den e e rueda di prensa ku ne bisa ku e gobierno tin hasi ko pa e pueblo. Pero tur ko wantá, tur ko stanká, tur ko tur ko tene nan ta sospe ku e pueblo. Ja. Bo wanta pero mi ta spera e dos parti ki bo ta bai bisa. Danki Fermi. Bon, e di dos parti ta e parti di Ora mi a konta kiko ta e gritu, kiko ta e desaroyo ku nos hende a hasi, nos a bai skol apesar di desigualdat, apesar di barera, nos hendenan ka ka studia i eskalá. A yega e momento ku nos mester rekonosé nos un po, manera mi a bisa, bo no bo tin mester lubida historia pasobra e t'ei. Mi por kue geometria afó, e t'ei. Pero mi por us'é sí Pa mi siña bira fuerte. Un dia bo tin un dia kosnan ku historia a siña nos ku nos mester kibra e barera ta barera di miedu. E barera ku mi a bisa awor ei papia wowo ku wowo. Asina mi papia ku e otro mi baha mi kabes ta pasobra mi ta hasiendo un akto di sinti mi menos ku e otro. Esei mi ta baha mi kabes. Pero si mi wak den su kara Papia kuné, su body language, su wowo, su manera di mira mi, su manera di ekspresá ta laga mi sinti den dje. Nos ta haña vibrashon huntu. Nos ta komprondé otro mas mihó. So bo ta mira den mi si mi palabranan ta sinsero si òf nò. Ku ta sufrimentu mi ta ekspresá òf ta alegria mi ta mi ta ekspresá. Pues e e tur eseinan ta yuda. Pasobra loke un historia siña nos tabata juist baha kabes. Ser sumiso, ser obedecido, ser menos ke otro pasobra bo tabata criá e tabata e shon. No! Nos ta mira ke esei no ta funciona. No ta asina hende ta trata ku otro. Entonces nos tin ku lanta nos cara awo. Lanta nos cara na laria pa nos tin orguyo propio. Apreciá loke ta nos nos ta. Apreciá loke nos tin y apreciá loke ken nos ta, nos identidad cultural, nos realidad histórico, nos realidad cultural y tradicional. Ta di nos e ta. Ta nos a traé. Un ta otro a traé pa nos. Ta nos sa kon nos ta balia, ta nos sa kon nos ta kunshiná, ta nos sa kon nos ta bisti, ta nos sa kon nos ta selebrá nos fiestanan, nos tristesa, nos intiero. Ta un kos ku ta di nos. Nos no mester menospresiá. Al kontrari, nos mester ta orguyoso di dje i nos mester etal'é pa mundu tambe mir'é ku komo hende nos tambe ta konta. Nos tambe ta partisipá den kultura, nos tambe ta partisipá den artista, den art, den mundu di arte, den krea poesia, kantika. Mira kuantu kon bon nos ta den komponé kantika. Nos den artenan di skultura, di tra, enfin un kantidat di kos. Dus ei nos tin kuminsá rekonosé nos mes komo ser humano ku tur su dignidat i tur su balor. Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Ya nochi, felis tardi. Felis tardi. Mi ta gosa lokual nochi ta tresiendo padilanti ariba e islanan susedido na Kòrsou tambe di 30 di di mei aña 69. Lamentable, bon tardi nochi. Sí, dal bai. Lamentablemente ku den parti di Karibe kinan loke ta nos islanan tantu Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, tur e otro islanan, Lamentablemente nos no tabata tin gobernantenan, gobierno cu tabata traha cu vision y pone dedicacion pa e islanan manera debe ser. Si nos sinta analisa tur e e bagamunderianan cu tabata pasa den cierto gobernantenan na unda cu ta tin hortamento di placa, corupcion na gran escala, en bes cu e placanan ta ta wordo destina den un miho manera, e placanan tabata desaparece. Si nos bay ariba Sint Maarten cu isla mucho mas grandi den Caribe cu nos tur akinan. Pero mira con nan maneho den e parti di politica tabata ta. Si nos bay tame corto na Boneiru n'e momentonan aki, un un diputado ca para lastra zundra gobierno, el a zundra Isa Heber di di Boneiru. Pero mira kico e mes ta haciendo n'e momentonan aki na Boneiru. Tin cosnan cu nan no ta traha Pone nan bista, pone nan vision pa nan traha usa e placa manera debe ser. Esey ta e problema grandi nan. Nos no ta bay sali for di Hulanda pa wora ki nan, anke cuanto palabranan bunita, storia, storia bunita nan ta bin padilanti, si nos no haya gobernantenan cu por traha manera un cuarenta aña pasa, cuarenta y pico aña pasa bay abou, Nos islanan no ta drecha. Palabra bunita, purba drecha kos, pero solamente ku papiamentu, skirbimento ariba korant, pero nada, nada mas. Nos mester gobièrnunan, polítikonan ku tin vishon pa nan isla i pa nan pueblo. Felis atardi, bon wikènt. Danki. Tende pa mi kaba esaki. E e punto ke meneer a bisa ta ta balido. El a mustra kon e situashon ta malu i kon e ta kere ke mester ta bon. Ami ke wak dilanti. Mi ke usa esaki komo un punto pa bai dilanti. Si, nos tin gobièrnu korupshon, pero Hulanda tambe. No laga nos menospresiá nos mes for di Hulanda. Hulanda tambe ta un lugá korupto. Tambe tin korupshonnan grandi ta tuma lugá. Loke el a hasi a trabe hopi, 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 hopi grandi, señor Orman. Kosnan mahoso a sosodé den di historia hulandes. Loke hulandes a pasa den dje, enton esei tambe nos mester siña rekonosé nos mes. Nos ta un pais di apenas setenta aña. Hulanda tin un historia di kuatershen, sinkushen aña. Dus tur loke Nan a pasa den dje, nos ta pasa den dje. Awor nos no mester pasa den dje pa nos siña. Nos por siña for di loke nan a pasa den dje i hasié mihó. Ta ta desaroyo hulandes ku leinan ka bini a bin poko poko drecha henter e pais ei ku awe nos ta mir'é ku ta un pais próspero, un pais ku ta sòru pa su hendenan, un pais ku su Su provishonnan sosial ta haltu, dus e ta kuida bo, manera nan ta bisa, di barika di bo mama te den e boka di bo kèlder. Dus, pero ta desaroyo ku nos tambe mester haci, pero nos mester kuminsá un kaminda. Sí, nos mester gobernantenan ku vishon. Sí, nos mester liderato fuerte ku ta ku ta no ta buska poder ni posishon ni ni plaka, pero ta buska kon ta Traha ku vishon den e tek tempu ke haña pa hiba su pueblo dilanti. Pero esei tambe ta un proseso ku ami tin miedu ku si no, p'esei mi ta bai poko poko splika, laga nos kuminsá rekonosé nos mes komo pueblo. Nos komo pueblo no ta rekonosé nos mes ainda komo pueblo. Nos pueblo ta kargá ku odio, ku envidia, ku divishon. Nos tin rabia riba otro. Nos nos no ta gun. Ora ku un bai dilanti. Nos, nos, nos ainda ta, ta hunga, nan ta bisa, e politica di e soldachi den e hember. Nos ta ranca e otro bia abou en bes di push'é p'e sigui bai ariba. Por e, anto esun cu bai ariba tambe, cu nos a traha e trapi p'e bai ariba tambe, si realisa ora e yega na e dak ariba, e mester hala e trapi, e mester bira duna ami tambe un man pa mi tambe bia ariba. Anto e pide ei nos mester bira como pueblo. Nos mester haña loke nan ta yama solidarismo den pueblo. Stop di hasi redu. Ora hende bin konta bo un di e otro, sa ku meskor ke ta bin konta bo, di e otro e ta konta e otro di bo. Kore ku nefe bo kurpa. Bis'é tende, mi no ta akinan pa tende redu. Si bo tin ku e bis'é hende, bai bis'é den su kara. Dus tur e pidanan ku ta kosnan ku ta stroba nos komo pueblo, nos mester poko poko ban yuda otro. Anto, esei ta interes'é mi na loke nos a hasi òf ku ku ta bai tuma lugá awenochi den un sektor. Pero mi ke ampli'é. Meskos ku Dia di Rincon ta duna rekonosimentu na baluartenan ku San Barku di rekonosimentu. Meskos ku Dia Boneiru ta duna honor na siudadano di honor. Ta pasobra nos ta buskando nos identidat pa tresé de bou di lus di solo. Nos ta buskando komo komunidat di haña guia, di haña e vuurtoren den hende, hendenan ka destaká nan mes i ku nos ke rekonosé komo ta di nos ku a logr'é. Nos a hasié. E palabra nos, no ami, nos. Nos komo pueblo ta produsí lidernan, nos komo pueblo ta produsí bankeronan, meneer di skol, polis. Nos mester duna aporte, apoyo i rekonosimentu na pasobra ta nos huntu komo komunidat ta krese. Un ta palabra bunita, ta akshon nos mester tuma. Anto den e kuadro ei mi ta kontentu ku sindikalismo den awenochi a tuma un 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 kon ta bisa un inisiativa pa bai mi mi ta bai de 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 elaborá riba dje nos ta bin djaluna kisas riba dje pa bai duna rekonosimentu na paso 30 di mei na lidernan sindikal lidernan ku a kibra e barera di miedu lidernan ku a bula e sombra di kobardia i bisa Tende, nos ta mesun hende ku bo, nos mester tin mesun derechi ku bo, nos ta igual ku bo. Semper bai ku rèspèt pa otro, semper bai rekonosiendo otro. Anto e senti nada malu den dje. Un ta hòmber skòp, un ta nada. E ta simplemente ta i rekonosé ku bo ta un ser humano i digno di ta un ser humano, meskos ku tur ser humano. Ku bo no ta nada ménos for di niun otro hende. Oyente bo ta na liña. Nochi, un bon tardi. Un bon tardi tambe na e pueblo boneriano y y mundo completo. Nochi, bo ta pone mi corda, bo sa for di tempo mi ta gaña bo, di Adam cu Eva. Anto awor aki mi ta bole bini bo awor aki, pasobra ta awor aki nos ta den cataclismo aki. Mi a tene meneer cu a bini prome ca papia ei. Segun mi ta comprende cu Hulanda tin cu bin pidi pordon. No, el a bisa tur dos banda. Tur dos mester pidi pordon pa loke nan a haci, enton mester duna pordon, si no bo no ta bo ta keda cu grudge riba bo curason. Wel corecto, pero e cos ta keda manifesta nochi. Ayera no, mi tabata den e subida di Jesus na cielo. Ja. Sorry cu mi ta drenta, ami no sa masha di evangelio, pero cu bo mira con e pastor tabata sclama cu e muchanan, bo ta bisa asina ki ta tristu, pasobra e ta pidi nan pa nan bini, pa nan kere cu tin un Dios ta existi, pero e muchanan aki no ta bini misa mas. Osea, kosnan masha nan ta bini misa mas pa ki motibu? Pasobra nan bida spiritual mi no ta gaña bo nochi, e no ta manifestá aki na Boneiru. Ya. Pero esei mi ke mi ke dediká un programa riba dje, pasobra esei tin tin otro motibu tambe. Pasobra papanan tambe ta kuminsá realisá e manera di presentá Dios na hende no ta e manera ku e e e generashon aki ta karg'é. E ta e ta rondoná muchu ku misterio. Enton siendo ku mi mi no mi ta bai diskutí eso mi ta desviá for mi programa. Mi ku ku bo pèrmit lo mi ke des dediká un programa na dje i despues to di yama kualke lider religioso pa sinta ku mi tambe. Awor ta ku hopi bon, pasobra mi ta haña ku semper manera mi ta pidi un ta, mi ta bia mi ta meta nòmber, pero tin hopi aki na Boneiru. Pasobra ta masha hopi bidanan spiritual tin aki na Boneiru. Anto mi por invitá un bini, anto ku nos por diskutí esei. Nos ta bèstie. Pasobra, kòrda bon, for di prinsipio di mundu mi no ta gaña. Tabata tin problema ata oki la escala mas hopi. Bon, mi ta bay prepara pa mi bini. Bon, masha danki. E e punto cu el a bishi cu e tambe ta parti di su historia. Y mi mi ta bay asina leu, pero e parti di religion tambe a hunga un rol cu no tabata esun di mas bunita den nos historia di pais. Religion tambe a hunga un rol cu a. Kibra, laat mi pone asina, dignidat humano. Laga nos ta franco, pasobra religion tambe a para ban di usurpadornan grandi den mundu. Den di dos guera mundial nos a mira cu hasta ta tin papanan di Roma ca para ban di di caba cu otro otro rasa. Dus laga nos no bay den e discusion si nos ta keda cla. Mi ke cuminsa tiki tiki cuminsa nos cu nos mes reconoce otro. Boneriano No bisa mi ta boneriano pa bisa mi ta boneriano. Bisa mi ta boneriano pasobra huntu ku mi siudannan, mi rumannan boneriano, mi ke para huntu, mi ke sakrifiká, mi ke lucha. Kisas ami no ta mir'é, kisas ami no ta eksperensi'é, kisas ami no ta logr'é, pero huntu mi ke nos ke determiná e kaminda. El a mi yam'é e tera primintí ku nos ke bai na dje. Nos tambe tin derechi di determiná un tera primintí pa Boneiru. Anto e mester ta simplemente solamente sèn. Un ta esei so, e tera primintí no mester ta sèn so, rikesa material so. Nos mester kuminsá purba di haña otro ku nos tera primintí ta ku nos ta bay biba riba un isla kaminda e klima di biba Ta asina agradabel, asina dushi, ku nos felisidat aki ta mundu ta e shelu, nan no di papia, na mundu mes. Nos mester muri pa bai e shelu. Oyente bo ta na liña. Bon tardi felis djobierne. Abo ta. Mi ke bisa djis un kos chikit si nochi. Awendia aki ta difisil pa bo haña hende ku ta pensa meskos ku otro. Ta p'esei tin e problemanan awor aki. Sí. Ok, danki pa esei. E e punto ei, e meneer tin rason, pero mi ta kere, anto esei sí mi ta mi ta bay primi e hopi duro, anto esaki ta un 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 mensahe na esnan ku ta pretende di ta lider. Mi ta topando den e karera na Boneiru un kantidat di lider ku ta karga nòmber di lider pa karga nòmber. Lider no ta guia. Lider no ta ami, lider ta nos. Mi ta mira muchu lider na Boneiru ku ta kere ku nan mester ta lider pa gloria personal. Nan no ta dispuesto di saka un man duna e otro. Nan ta usa diferensia di opinion komo motibu pa tene separashon en bes di usa diferensia di opinion pa fortifiká otro. Si mi ku bo nos dos no ta pensa igual, nos ni mester separá di otro. Nos ta sinta ku otro, nos dos opinion nos ta pone nan huntu i nos ta bira un dos hende mas fuerte ku si nos kada un keda kana nos kaminda. Nos mester, anto esei ta mi problema ku liderato, no polítiko, liderato di Boneiru. Nan ke ta lider pa sinta riba e puesto. Nan ke ta lider pa yama pa nan yama nan presidente, pero nan ke ta lider pa sakrifiká ora, dia, salú, hende, famia pa duna. Nan ke tuma en bes di duna. Hopi t'e lideratonan ku mi ta topa. Den sindikalista tambe, den politika. Bo ta mira nan. Gloria, ki ora ta gloria personal nan ke? Nan ta dispuesto di skucha otro. Nan ke ni tende otro. Nan ke tene ni di eksperensia di otro, pasobra nan sa mihó. Natural bo sa mihó, pasobra bo a siña mas mihó. Pero e kaminda di bida tin piedra den dje ku abo no a mira ainda. Anto ku un ku a pas'é kaba por yuda bo, pa siña bo, atvertí bo, wak, pasobra bo no trompeká. Pero si bo ke siña, si bo ke hunga hunga bajon, manera nan ta bisa, ta bo so ke hasi tur kos, bo no ke tene nuende mas di bo, bo ta mira kon bo ta kai. Pasobra kaida, promé ku kaida ta bini arogansia di poder. Ta mi, ta mi nan a skohe, ta mi ta manda. Nan a skohe, nan bo ta manda pa kuantu tempu? Shimaruco bo ta, bo ta kai fe palu, putre bou. Oyente bo ta na liña. Nochi. Wal, awe ta un fecha ku nos ta rekordá manera bisa di sindicalista ki kos nei. Pero kiko a pasa ku e lucha ku a wòrdu hibá dia 30 di mei no sa bolbe bai atras komo komo obrero, komo trahadó ki kos nei. Pasobra ku nos a logra, nos a hiba un lucha pa logra sierto kosnan, ma pero ku tempu nos a bolbe kai atras atrobe. Pasobra si bo ripará Despues di e e e e fechanan, despues di e temporadanan, politiconan ka bin, mayoria di nan tabata sindicalista cu meneer di scol, vooral na Corsou y Boneiru tambe ta tene nan. Anto ta manera bo a bisa ei, nan a haña poder, nan a bira doño di trabou, nan a bira mandatario, nan tin cu tuma decision. Pero ora bo ta haña bo ta bai tuma desishon kontra e klase trahador, kontra e pueblo. Bo ta bai imponé kontra e klase trahador, kontra e pueblo. Anto einan ei, mi ta kere ku awe e kosnan a bai ku den tempu djawor aki ku nos a pèrdè hopi benefisio pasobra mi meta den sindikal den sindikalista nos a hiba sierto luchanan i awor ku a mira ku mayoria di kosnan ei a kambia ku e ku e klase trahador a haña falta di otro kosnan. Danki Dios awor aki Na Boneiru, AFW ta un di sindikatonan top awor ki ke men ku tin hopi miembro kaiba, hopi lucha pa e miembronan haña nan derechonan komo un trahadó, komo klase trahadó. Pero da manera mi a bisa den tempunan ei, despues di 69, hopi kos a bai atras, a pasobra mi a bolbe ripití manera bo a splika ku e politico na sindicalistanan a bira gobierno, nan a bira politiconan a bira gobierno, nan mester tuma Kero desishonnan ta mi wana tuma kontra e trahadó ku nan a hiba un lucha p'e na 30 di mei. Ya. Bon? Danki. Mi mi ke borda riba esei. Mi ta spera ku mi por logra trese e señora ei Boneiru, pasobra aña pasá den kongreso di FTA mi a top'é. E señora ta un rubiana di orígen ingles, bibá na San Nicolas, chikí el a bai biba na Merka, e ta konsehero di kompanianan enorme grandi na Merka. Pero el a bini bek ami kuné sintá huntu ku Figueroa, ku señor Anselmo Fontiles, un di e lidernan grandi sindikal na Aruba. El a bisa bisa nos lo siguiente, Ta promé bia ku el a tende, na Aruba e ta ta, òf promé bia no, e ta e ta konstatá na Aruba ku ta gobièrnu ta traha lei laboral pa drecha situashon di trahadónan. Anto e dia el a tende ku na Boneiru tin un organisashon ku yama USIBO. Anto ku el a komprondé ku USIBO ta e organisashon mama di sindikalistanan. Anto pa loke e por a lesa i komprondé ku USIBO ta sintá na mesa di diálogo tripartit kaminda ta USIBO na nòmber di trahadó ta eksigí di gobièrnu pa bin ku leinan laboral pa drecha kondishon i sirkunstansia laboral. No robes pa drechi. No gobièrnu ta traha lei ku e ke pa pa trahadó. Trahadó ta pidi leinan p'e. Dikon? Anto esei mi ta bolbe mi bolbe bisa awor ku mi ta sinti falta di liderato riba e isla aki den e kaso di sindikal. Pasobra mundu semper a wòrdu dirigí ku e kapitalista E dunadó di trabou, e inversionista, e doño di kapital, e tabata influensiá gobièrnunan pa traha leinan ku ta kuminí e pa su invershonnan i traha leinan ku tabata kuminí e pa tin dominio riba e klase trahadó, ku tur su rason, pasobra e ta aktua for di su interes. Anto p'esei ora ku e sinti A lanta Usibo 12 ai basa no pa broma. Un ta pa duna presidentenan di sindikato stul pa sinta no. Ta pa nan ta partisipe si nan tin vishon laboral, pa nan e mesa di dialogo ei nan ta igual partner, nan ta wak kara ku kara, wowo ku wowo, nan ta mira e hòmber ku plaka, anto bis'é abo tin plaka, pero ami tin kapasidat. Mi tin inteligensia, mi tin motivashon, mi tin dedikashon, mi ta pone riba mesa kontra bo plaka. Bo plaka, mi trabou ta hasié mas hopi. Bo plaka ta paga ami pa esunnan ku mi ta duna bo. Esei ta eksigí igualdat i rèspèt i rekonosimientu. Anto esun di tres ku ta sintá banda di nos ta gobièrnu. Tambe wowo den su kara Kara ku kara nos ta bis'é, bo tin ku traha leinan pa protehá e trahadó kontra abusu laboral. Bo tin ku traha lei ku e hende tin mei ora di sosiegu. Bo tin ku traha lei ku e tin vakashon pa aña. Bo tin ku traha lei kaminda ku ta bin un penshun pa tur hende gosa di dje. Nos komo trahadó ku ta 95 porshento ku ta e mayoria grandi di tur komunidat na mundu mester eksigí esei di e gobièrnu. Komo balansa, no komo enemigu, komo balansa dje interes dje kapitalista. Esei nos mester kuminsá komprondé. Pero si bo sinta komo lider sindikal, ta pa bo broma ku mi ta lider di tal sindikal, ku mi tin 12.000 miembro bou di mi, pero nos no ta mira produkshon, nos no ta mira akshon, anto Mi ta bisa, nos ta riba e kaminda robes. Kebe nos tin e instrumentonan den nos man pasífiko, desente pa nos eksigí e igualdat, e rèspèt, e rekonosimentu. Pero si nos drumi, lag'é pa e otro, e úniko kos ku nos lo sigui hasi ta lanta mainta tira falta riba e otro, bisa ta e otro su falta. En bes di ora nos kaba e lanta mainta, spula nos boka, nos wak den e spil bisa, Kiko nos ta bai hasi awe? Kon nos ta bai mehorá nos bida? Kon mi ta bira mihó hende awe? Kon mi ta bai dilanti? Kon mi no ke keda ta katibu semper di mi bida? Di trapa hende. Kon mi ta bai bira un empresario mi mes, si mi si mi ta desea esei? Ke mester ta den nos man. Anto si awe un un bon sindikalista krese i ta wòrdu rekonosé den e rapòrtnan ku na Boneiru sindikalismo a krese no pas na na miembresia, na formamentu di cao, ta pasobra nos a logra Konvensé, awor ta bini e palabra, trahadónan den diferente kompania pa bula nan sombra di miedu i kobardia, pa kita for di nan e karkas, manera un turtuga ta karga, e karkas di intimidashon, di menasa, di represaya, kit'é. Anto bisa e trahadó, bisa e dunadó di trabou, Tende, ami ta bai ehersé mi derecho fundamental komo trahadó, mi ta afiliá na un sindikato huntu ku mi kompañenan. Anto e ta konvensé su koleganan ku huntu nan ta mas duru i tin di nan a kai, tin di nan lo kai. Pero mi tin sigur ku nan kada un ku a kai, Nan felisidat, nan pago ta pa nan mira kon e klase trahadó di Boneiru, mi ta papia riba dje, poko poko ta haña su lugá ke mester haña. Anto e ora ei mi ta bisa, mester rekonosé nan, mester duna nan e balor, pasobra nan tambe a sakrifiká. No solamente e hòmber ku a sali riba kaya na Chicago no dje so, esun ku a sali, e Juan Jacobs defuntu ku a bai será. E meneer Keller ka bai será. Ya, esunnan ku a wèlga na diferente, na Kooiman ka pèrdè trabou. Esunnan ka pèrdè trabou pasobra nan a organisá nan trahadónan den nan kompania pa afiliá na un bond, anto no a alargá nan trabou, nan kontrakt. Usa e motibu straño pa hasié. Eseinan, esun ka bai sociale zaken, anto pasobra Nan no a pag'é su salario, el a bai Sociale Zaken, ora el a yega trabou nan a bis'é, Mi ta ontslag bo op staande voet. Nos a bai korte kuné, gana su kaso. Nos tin e instrumentonan den nos man. Oyente bo ta lia. Nochi un bon ta despensa si ku Fermin tambe por papia dos bia No, mi bo tambe papia por no, bo ta bo bo mi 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 para bo bel papia no. Korekto, bo komene nochi bo sa hopi bon programa pero laga mi splika bo no nochi ta masha kla mira kon bo ta papia bo sa bringa trese awor aki Kada hende ta gana diesmil ku dòler pa ora, korekto? Pero mira kiko e komersiante ta hasi nochi. E komersiante a kue, tende mi bon, i si ku mi ta gaña, un hende por yama bisa si ta bèrdat si òf nò. E komersiante a kue sea su kuminda, su awa, su televishon, El a hiciele nochi la cuey cuminda awor ke bira diesnuebe dollar. Mi ta bay papia cu boso, aparentemente bo no ta comprende mi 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 mensahe cu mi ta mandando. Laga mi bay explique atrobe. M'a bisa cada grupo sinta n'e mesa tin nan interes. E comerciante tin interes di inca su cen y y mi tambe ta un comerciante y mi sa bon bon ki mi ke men. Ora e inverti su cen, e ke saca su cen for di loke el a inverti y e ke gana cen. E trahadó ta inverti, m'a bisa na varios ocasion, su inteligencia, su capacidad, su motivacion, un ta cen, pero ta balornan pa haci e cen di e otro e bira mas pa rende. Dus e ta haña su pago den salario y den condicionnan laboral. E di tres, m'a bisa, ta gobierno. Gobierno mester percura p'e balansa. Si nos bisa gobierno di Boneiru of di unda cu nos ta, como partidonan na mesa, Esun di di trahadó ta bisa mester subi sèn di trahadó pasobra e sèn ta bou. Esun ku ta gana ku ta paga sèn ta bisa si pero si bo subié mi ta pèrdè sèn dus mi ta bai subi mi karni mi ta bai subi mi hariña. Anto bo tin un gobièrnu e ora ku esun ku tin ku hunga rèfri. Anto un di e maneranan Zabó a bis'é, i tur e dos partidonan a bis'é tambe, Nos no por sigui subi sèn, subi salario, subi salario te den eternidat. Gobièrnu por tuma medidanan ku ta baha nos kosto di bida. Un di nan ta introdusí transporte públiko. Pasobra nos a hasi investigashon, anto kada hende ku ta hasiendo uso di transporte públiko, si nan mester paga bus etsetera pa biaha riba Boneiru, por skapa entre 230 pa 260 dòler pa luna. Anto si bo tin 260 dòler pa luna skapá, bo por kumpra na kuminda. Anto e meneer ku ta den supermerkado no tin mester esei. Nos mester buska un solushon kon nos por haña produsí nos mes kuminda na Boneiru. Mester inbertí den e industria di di produkshon di kuminda, krio di bestia i peskeria. Pero si nos mira ku no tin slipway, ku no tin waf, ta nifiká ku e di tres partido nos mester hala su orea pa bisa e tende bo trabou bo tambe tin ku kumpli kuné pa e balansa den nos komunidat ta bon. Pasobra Ibi bo tin rason, pasobra si nos so subi e sèn. Nos ta desbalansá ekonomia, pasobra e gastunan di nan ta bira hopi, i si di otro banda e dunadó, e komersiante hisa su su preisnan, tambe e ta desbalansá, pasobra kos ta bira muchu karu, mi por traha kas, material ta karu, etsetera, etsetera. Ke men e ta un atrobe mi ta bolbe bin komo komunidat, no ta ami, nos komunidat ta nos. Trahadó, komersiante i polítikonan tin ku karg'é. No tin otro manera, no tin un hende na mundu pa bin siña abo ni ami ku tin otro manera pa karg'é. Kaminda e balansa ta den man di kapitalista so tin abusu riba merkado laboral. E ta abusá di bo. Ta esei a pasa tempu e katibu, ku e doño e kunuku ta abusá, pasobra te tin e poder. E no tabata balorá e hòmber ku ta planta e maishi. E no tabata balorá e hòmber ku ta muha e mata. E no tabata balorá e hòmber ku ta kosechá na fin di di e plantashon. E tabata abusá di dje. E ta laga e sosegá. Úniko kos e ta bati bati bèl dos ora bèrdia, bis'é bin tuma un tayo e bonchi bo bai bai kome. Enton e kos a kambia. Ke men e balansa tabata muchu riba man di esun ku tin sèn, esun ku ta doño. E otro manda si bo tin ta e trahadó so ta disidí, e balansa poko ta bai bon. Pasobra e ora e ta nifiká ku duene no tin mag di kria nada. Pasobra tur kos mester parti igual. E bida no ta traha asina. E bida ta traha triángulo. Anto dis kortiku mi ta bai atrobe pa bisa mi ta bien espesial. Bo sa bo sa ta dikon e konsepto di Dios ta duru? Pasobra e ta un triángulo. E ta tres persona den un. E ta Tata, Yu i Spiritu Santu, un triángulo. Bo no por kibr'é. Kebe un komunidat ku su triángulo ku ta labor, plaka i gobièrnu traha huntu. Ta un komunidat próspero. Esun ku ta deseá wak por ehèmpel paisnan skandináviko, Norwechi, Norwega, Finlandia, ta paisnan próspero kaminda hustisia sosial ta reina, kaminda tur hende ta ta biba dushi, biba bon. So un banda nan ta traha duru, bo wòrdu bon pagá, esun ku ta invertí sèn ta gana plaka i e bida ta pagabel. Asina bo desbalansá bo bida, desbalansá bo komunidat, bo komunidat ta kibra. Anto e eskoho ta na nos. 30 mei ta, ma bolí bisa ta un atvertensia pa no desbalansá. Nos komo sindikato ta purba, òf a lo ménos kaminda mi ta yuda, purba mustra ku nos por usa un instrumento di sinta na mesa, papia, dialogá, konvensé i nos ta krese. Trahadó, famianan mester ta uní. Nos no mester odia otro, nos, pasobra nos ta kòrtiku riba e bida aki, riba e mundu aki. Nos mester traha huntu. Nos no mester hizunta e komersiante. Nos mester komprondé, sinta kuné. Pasobra e, e, e tambe ta bira nervioso. Pasobra el a hinka un miyon, awor nos a subi sèn di mínimo loon aki banda, anto e ta mira ku su ganashi ta baha, e por paga su trahadónan. E tambe ta kuminsá desesperá. Ta lógiko. Anto ta p'esei nos ta sinta tripartit den e mesa. Ta p'esei sindikato a bringa pa e tres partidonan ei ta huntu pa nos por forma e triángulo. Anto un bunita di triángulo ta tur ken ku ke na kas purb'é, tur su tres bandanan ta igual. Unda ku bo bòlte e ta mes fuerte. Kon ku bo bir'é e triángulo ei ta fuerte. Anto pa pa bo ta hopi mas fuerte ainda, si bo tin un mikroskop, bo ta wak un silinder. E rant di e silinder, hopi bia sientífikonan a bisa, ta konsistí di triángulonan. Ta p'esei ta difísil pa bo kibr'é. Un triángulo ku su tres bandanan ta igual, dus ku tur tres e hukinan ta sesenta grado, ta fuertísimo. Anto si bo no ke kere kon fuerte i kon bunita triangulo ta, para bo e nochi den spil, wak habri bo brasanan, pone bo pianan ban di otro, bo mira ku bo kurpa mes ta un triangulo. Ta p'esei bo ta fuerte, p'esei bo ta den balansa, p'esei bo ta kita kala kai. Shownan, 30 i mei tabata un atvertensia, nos tin ku kòrd'é, nos no ta bor'é for di nos, e ta historia ku nos a biba. E tabata un advertencia, laga e ta un les pa nos y laga nos purba cambia nos mente y foral e lideratonan. Si bo no ke ta, awor mi ta usa e palabra di mi difunto amigo Jopie Abraham cu ta conta pa lidernan sindical, ta conta pa lidernan politico, lidernan religioso, lidernan di deporte, den tur sector di bida. Si bo no ta lidera Pa bo sirbi e kousa, bo no ta sirbi pa ta lider. Bai buska otro koe hasi. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.